Philippite a lian 4. Tua ahih manin ka sanggam, kong it, kong ngaihluat, ka lungnopna le ka pahtakna lukhute aw, Topa sungah na dinkipzia ding uh tua bang ahi hi. Kong it lawmte aw, Euodia le Sintikhe-te Topa sungah khat le khat a kilem nadingun ka thum hi. Hih hi, ka hakkol puakpih muanhuai aw, lungdamna thu ka genna-a hong panpih hih numeite, Clement le ka naseppihte nuntakna laibu sunga a min omte khempeuh na huh un. Topa sungah lungnuam tawntung un. Kong genkik ding hi, lungnuam un. Mi khempeuh tungah na migitna uh na kitelsak un. Topa hong nai hi. Na khatpeuh ah lunghimawhin patau kei unla, na khempeuh ah lungdam kohna tawh thuahin thungetna le ngetna Pasian tungah na tun un. Tua hileh theihtelnate khempeuh a khup Pasian lemna in Khrist Jesu sungah na lungsimte uh le na lungtangte uh hong cing ding hi. A nunung penin sanggamte aw, a man peuhmah, a zahtakhuai peuhmah, a dik peuhmah, a siang peuhmah, a ithuai peuhmah, a pahtakhuai peuhmah, na khatpeuh a hoih pen hi-a a phattak nak leh tua bang nate na ngaihsun un. Kei tung pana na sinsa, na ngahsa, na zaksa uh ahi zongin, kei sunga na muhsate uh ahi zongin na taksuaksak un. Tua hileh lemna Pasian note tawh a omkhawm ding hi. Kei nong deihsakna uh na thaksuaksak takpi manun tu petpetin Topa sungah nakpitakin ka lungnuam hi. Nong lunghimawh takpi uh a, ahi hangin nong lah nading uh hun hoih na nei kei uh hi. A piang bangbang ka lungkim nadingin a kisin khinsa ka hih manin kisapna nei-a hih thu a gen ka hi kei hi. Taksap kici bang hi-a, kicing a kici bang hiam cih ka thei hi. Gilkialna hiam gilvahna, zawnna hiam hauhna, omzia namkimah lungkimna thusim ka sin zo hi. Kei thahatna hong piapa tungtawnin na khempeuh ka hih thei hi. Tua hi napi gimna ka thuak laitakin kei nong thuakpih uh hoih mahmah hi. Tua tham loin no Philippi-te in na theihsa bangun lungdamna thu na theihcil lai nite uh a, Macedonia pana ka zinkhiat lai-in piakna le ngahna ah note lo ngal hong huh pawlpi khat beek a om kei hi. Ahang in Thessalonica a ka om sung nangawnin kisapna ka neih ciangin huhna nong khakkhak uh hi. Letsong ka zonna hi loin note hamphat nading ka deihna hizaw hi. Ken ka ngah ding zah ka ngah banah a tamzaw nangawn ka ngah zo hi. Nong huhna uh kicing khengval a, Epaphroditus nong khak uh letsong zong ka ngah hi. Tuate Pasian a lungdamsak biakpiakna, santham biakna namtui ahi hi. Khrist Jesu sunga hauhna minthang tawh ka Pasian in note kisapna khempeuh hong guan ding hi. Eite Pasian le Pa tungah a tawntungin minthanna om den ta hen. Amen. Khrist Jesu sunga om misiangte khempeuh na hopihsak un. Kei tawh a omkhawm i sanggamte in hong hopih uh hi. Misiangte khempeuh, a diakdiakin Caesar innkuante in note hong hopih uh hi. Topa Jesu Khrist hehpihna in note kha hong ompih ta hen. Amen.